Karbiri sunim so rong aja hudlo pulote nihang ni rep ang kangpen lak agari si tara lang so long wangji. Bangso gari kunat si pasang dam nang jima kupu to warsi kapadam nang jima laso ke lang chariar pulake volunteer atum hello. Jong si volunteer atum alam ar jupa me pulote kedam ke wang gari kapasang japhan thangnara ka siksa ka sona videt tahai. Lason si pining ingdeng plikebraner kep karbiri sunim so rong aja long abangke mesen pen gari kedam ke wang ke joy keje phanpura Kesia Central Committee hin pen pathik pondo. Aron ke pathik pona teng lake VIP, VVIP, Judge, Guest la pen Kesia Central Committee tum anabangke donduri si mate gate number 1 lake Kajirong hangpi clock tawara hin pen lo. Sub committee do anatuma bangke donduri hini mate gate number 2 lake thongnok be kumlina hin pen. Zonal committee do anatuma bangke donduri pli mate gate number 4 lake dekreng langsua hin pensi wang nang po. Fooding subcommittee KAFACA la pen hampang asong ke do anatuma bangke donduri troxy mate gate number 7 lake kecho kijuna boha hin penlo. Kelang arab do anagari la son si cruiser winger auto la pen kaprek agari do ansakame donduri troxy mate gate number 7 la pen no thengpia dungalong gari ka pasang atum do anabangke donduri truck gita ashrama hin pensi barnang po. Lapen gate number 2 long kapasang agari do anabangke gate 3 mate muso so donria hin pensi barnang po posi bangdak pon. Lasing deng plikebraner kep karbiri sunim so rong aje katalona long pinini thom ke plengar ni volunteers atum rat pen kachingki ko ansi kisungma bangso buthak volunteers in charge thangsing timum pen arjupon sina pini lage ingdeng plikebraner kep karbi youth festival ni thom ke chokar ni lo lasila bangso ni ladak ke damtang anikan pen stame lason si gari motor ke wang ke damatum pen ke cepat siksak nei adu ke ching hoi nei la pen rat pen ke chepong nei a department bulote volunteer latai sonlo lasi labangso a volunteer atum rada tum pen kicingki kidu kisung ko ana alang tum kece face nang ma labangso puthai tum klardak pen kichini je phan non ladak KSA amai pulo thangsing timung alang li do posi alang li long pen la volunteer ke do ke thak ko ansi alang tum kidu kisung ma labangso puthai elitum alang li long pen ar jupon sena Chala bangso nang itu maning kanwang stame volunteer dulu. Asi la bangso volunteer long kidu unhut public tumpen kece face nang ko anak kidu ka kisung lo la so puthak nang han batuni ka. Ingdeng plikebra nerkep Karbi Youth Festival tarlang salo pathik pon itu maning kanwang tame volunteers arpu se dundu. Athe volunteers arpu isi ke thetan arpu dak mesen ben jong youth festival dak kamanji ko te volunteers tum ke claim ke dam ta isi akinang sot. Ati dake hong pen chenglok atok anu pen labangso youth festival nang kelang dunji phansi mulitum chithor rang pache hala bangso mulitum ke bang chithor gari penang an akasik sak nane ki pasang adim karve nane munitum karigan khang me dam hala hai kipa mesenji la pen hala bangso youth festival environment kipa mesenji phanke netum volunteers tum dode sang selo iritum ada baji ner ke pen chenglok ho ajo baji hini an situm dodo lasi niritum pangrumpet bang harokit thomra phokep volunteers tu aninga klong besi la tu volunteers ken ro asi akasik sake la lo litum ke akasik sak putakali litum me thang responsibility lo posi koson si ala bangso responsibility mesen bagi pachun bonji phan ke litum anutin tame mane pen kaching check dolo mane phan ke than ke parajir mi bena dolo mane phan asap supu mane tuare paklang dolo lasi asik sak ke la lo duty masih lason pinang lo posi kasik sak pe pudam dolo litum responsibility me thang chikem lo muthe hala armung bang ong mat gari motor bang ong masih asap su ke pasang adim kasi tonte la pen hala gari motor ke paludin kasi tonte ajone si asap su hot pen ke pu visitors tum tame asap su isi ni lam kasi than do ko ke lo te komane visitor tu mande dak lokal pum punana dipu lokal tum pine aning na chihak ki la puson stame do aning tihak ke hot pen ke dolom telang tak ki damnang dia dim tibok head pen palilong dia tipor aning ki tihak lo bon tame labangso Karbi Youth Festival Karbi People Hall ke area thepik lapen labangso area along kapre toward non pisar lam VVIP VIP guest lapen Karbi Cultural Society Central Committee tum anke la gate number 1 pe sivangpo gate number 1 pen wangpo la tum dak hembu mokrang achatai la pasangpo tibon tame la bangso VVIP a road rong tame kisuman sub committee tum tanang budun chok titi hala bangso
KCS pen kita hik pon aron teng le jong si itum follow lu tang te itum kasik sak ke bisara lam non all subcommittee tum ke bang nang bang ke gate number 2 thonok be na si bang nang po thonok be la dung head parking zone do daksi pasana po ke all subcommittee lo la gate number 1 bang VVIP tum lo la pen zone tum general committee tum ke do an ke gate number 4 si bang nang ji gate number 4 kono la tang te dikheng lang so pen bang po hala helipad lang cepat pet hala so gate pasi gate number 4 lo zone tum an ke beli hormu hortal kache roy ponon kisu kiun e ponon hal bangso tuwar si bangang po si bons tame la bangso karbi people hol tar langso ke area thepik amasi kadok kabeta aport si hek pensi men si palelong nai masih la get number 1 pen bangla tipo hala bangno kasik sak nai lo si pini la bangso media lo pen ka chuli gang tum ke ilitum la bangso festival mesen na pachuni pong te Karbi Cultural Society men ko sons instruction kipima ko po towar si damnang jima ko nasi gari pasang nang jima hala so tele pasang long te volunteer sebentar cice job plot po volunteer sebentar me lam sitor ko job plot News report Karbi Anglong Live.